Hei whakanui i te Wiki o te Reo Māori, kua whakarewa ake te Kura Takiura o Te Waiariki i tētahi pūmanawa rorohiko hou e whakamanatia ana e te Mana Tohu Mātauranga o te motu. Ko te koromaki ia kia riro mā te pūmanawa nei e ako ai te tangata i te reo Māori me te kore puta ake i tōna anō kāinga. Anei rā a Hinarangi Goodman. It works on your phone. Hai whakanui i te wiki mō te reo, he taonga whakahirahira tēnei i whakarewahia i te ata nei. Mō te huna āhua whakamā ki te kōrero i mua i te tangata, he rawe tēnei. Ka taea rātou te hopu i ō rātou kōrero ki runga i te, te rorohiko, ka tukuna atu ai ki wā rātou kaiako. Ko ngā mahi hangarau i tēnei ao hou, he mea nui ki ngā tamariki mokopuna, nō reira he ngāwari ki a rātou ki te uruuru ki roto i tēnei mahi. He tuatahi kia whakaterea mā runga ipurangi, heoi ko te āwangawanga a ētahi, arā he nui rawa te utu, he 300 tāra ia tauira. So i runga i taua tūāhuatanga, kei te tautoko au ngā kōrero a te pāti ipurangi, me whakakorengia te utu e pā ana ki ngā mahi o ngā whare wānanga me ngā whare takiura nei. Koinei tētahi o ngā kaupapa ka whaiwhai haeretia e mātou te Pāti Māori. Ko te reo Māori te tikanga he taonga nō tēnei whenua. Te tikanga ia kia kore tētahi Māori e utu kia ako ia i tana reo. Nā reira, me whai pūtea anō tō tātou reo kia ōrite tōna mana ki tō te reo Ingarihi. Nā te, nā te mea i raro i te ture he reo whai mana tō tātou nā reo. Nā reira, me whai pūtea mai i te kāwanatanga ki te utu i ngā kaupapa pēnei. Ki ngā pēke o Aotearoa, rā he kaupapa nui tēnei ka whakamahia. Nā te mea te tokomaha o rātou e mahi ana kai mua i ō tātou nei iwi, a huri noa i Aotearoa, nō reira he huarahi tēnei hei whakapakari ake i a rātou. Ā te Mane e tū mai nei ka rewa ai a Pūmanawa, ā, ka haere tonu tae noa hoki ki te marama o Noema o tēnei tau tonu. Nā reira, koutou e hiahia ana ki te hono mai, koinei te wā i a ia tonu nei. Tūturu he taonga pūmau ake, ka tika kia atawhaihia. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.